Dobra, jedziemy. No daj. Nie będzie w tą stronę. Próbujemy tutaj w drugą. No i Mirku próbujemy. Tylko jak będzie na wysokich obrotach, to go zgaś, wiesz? I dalej mało, no. Odbija, bo chce zaskoczyć. No. No daję go, ja mu pomogę. Jeszcze raz spróbujmy, ale ja myślę, że on Mirek na jeden baniako nie chodzi, wiesz? Daj jeszcze. Pierwszy czwarty nie ma, No, tak. Więc albo świcę, ale myślę, że nie świcę, tylko może być tak, że przewody wtrysków są. Spróbujemy pauzować, czy jest paliwo.